kui ajalugu oleks läinud natukene teisiti, siis oleks siin pildil kujutatud härrasmehest saanud Eestimaa hertsog nimega Adolf Friedrich. 1918. aastal oli reaalne võimalus, et Eesti baltisakslastel õnnestubki moodustada ükskord ometi oma enda riik. Tänapäeva Eestist ja Lätist taheti moodustada nii nimetatud Balti hertsogi riiki. See on näha siin kaardil. Meie potentsiaalne valitseja Adolf Friedrich elas maailmatuma pika elu. Ta suri alles aastal 1969, seega oleks ta Eestit valitsenud lausa 51 aastat. Muide, 1945. aastal pidi vanahärra põgenema pealetungivate punaarmeelaste eest lausa oma vana Opeliga. Aastal 2004 intervjueeris Eesti ajakirjandus Adolf Friedrichi tütart, kes ütles niimoodi: "Ma olen veendunud, et minu isa oleks olnud riigipeaks väga sobiv kandidaat. Ta oli nimelt väga õiglane inimene." Eestimaa mõisnike juht Dellingshausen ütles niimoodi: "Ilus, kindlustatud tulevik avanes meie kodumaale ja meie sakslusele." Niinimetatud Balti hertsogiriigi rajamine toimus väga segastes tingimustes. 1917. aastal käis veel esimene maailmasõda. Eesti piirkondadest olid Saaremaa, Hiiumaa ja Muhumaa juba okupeeritud sakslaste poolt. Ja Eesti mandri osas võtsid 1917. aasta sügisel võimu üle enamlased. Nad likvideerisid baltisaksa mõisnike senised eesõigused ja hakkasid üle võtma mõisaid koos inimestega. Ja nendest mõisatest taheti moodustada siis kollektiivmajandid. Vahemärkusena olgu mainitud, et keiserliku Saksamaa poole kalduv Soome kuulutati juba 1918. aasta kevadel kuningriigiks ja 9. oktoobril 1918 valis Soome parlament eduskund Soome kuningaks keiser Wilhelm II sugulase, kes pidi troonile astuma Väino esimese nime all. Eesti kuulus nondel aegadel Venemaa keisririiki ja kuigi baltisakslased olid tuntud oma keisri truuduse poolest, siis hoidsid nad kogu aeg lahti võimaluse, et olla truu hoopis Saksamaale. Näiteks 1906. aastal ütles Liivimaa maanõunik ehk mõisnike tähtis tegelane Maximilian von Sivers Saksa välisministeeriumile saadetud kirjas otse sõnu välja, et Balti mõisnikele oleks parim, kui Saksamaa võtaks Baltimaad enda alla. 19. sajandil oli Balti aadel pärast pikki kõhklusi lõpuks näinud, et senine, kas siis pärisorjuslik või teoorjuslik süsteem on oma aja ära elanud. Ilmusid ka esimesed eestlastest maaomanikud. Näiteks 1919. aastal kuulus Eesti alal asunud 822 mõisast 66 eestlastele. Siiski oli Balti aadli ülemvõim maakasutuses täiesti vankumatu ja on öeldud niimoodi, et mõisnike võim vaevas Eesti rahva kollektiivset teadvust märksa rohkem kui maarahvasse üleolevalt suhtuvad Balti sakslased, kas märgata oskasid või märkama vaevusid. 20. sajandiks oli selge, et Balti sakslasi on tabanud identiteedi kriis ja nad püüdsid seda kriisi edasi lükata, klammerdudes oma niinimetatud ajalooliste õiguste, institutsioonide ja traditsioonide külge. Enamlased hakkasid siis 1917. aasta sügisel mõisnikelt mõisaid käest ära võtma ja sellele reageerisid Eestimaa ja Liivimaa mõisnikud niimoodi, et kuulutasid ennast Vene riigist lahku löönuks ja nad palusid Saksa keisrilt kaitset. Otse loomulikult selline käitumine vihastas Vene enamlasi. Nagu juba varem mainitud, siis oli 1917. aasta sügisel keiserliku Saksamaa väed okupeerinud Eestimaa saared ja 1918. veebruar otsustasid sakslased okupeerida ka Eesti mandri osa. Kommunistid tabasid Läänemaal neli Balti sakslast ja nende juurest leiti palvekiri. Need neli Balti sakslast tahtsid minna Saaremaale, et anda siis sakslastele üle see palvekiri ja selles oli kirjas palve, et sakslased okupeerigu viivitamatult Eesti mandri osa. Enamlased vastasid sellele lindpriiuse akti välja kuulutamisega. Selle lindpriiuse aktiga kuulutati lindpriideks kõik endised Eesti mõisnikud, meessoost isikud siis üle 17 aasta vanad ja naissoost isikud alates 20 aasta east. Välja arvatud imetavad naised ja vanadusest jõuetud.
Vahistatud mõisnikud tuli saata kõik Jenissei kubermangu kontsentratsioonilaagritesse ja mõisnikud saadeti Siberi poole teele 20. veebruaril. Õige pea nad Siberist siiski vabanesid, sest keiserlik Saksamaa astus nende kaitseks jõuliselt välja. 1918. aasta veebruaris ja märtsis okupeerisid keiserlikus Saksamaa väed ka Eesti mandri osa ja Eesti Balti sakslased leidsid, et nüüd on õige aeg moodustada omaenda riik, niinimetatud Balti hertsogiriik. Kuidas sakslasi Eestimaal siis vastu võeti? Siirdume nüüd Tartu Raekoja platsi. Räägime nüüd sellest, kuidas sakslased jõudsid Tartusse ja kuidas neid siin Raekoja platsil tervitati. Tartu Raekoja platsi oli kogunenud rohkesti musta riietatud saksa daame. Nad kõik tunglesid, et jõuda välja sõduriteni. Siis nemad kallistasid neid sõdureid ja nad kallistasid isegi saksa sõdurite hobuseid. Loomulikult andis see tunnistust sellest, et enamlased oma tegevusega olid ehmatanud kohalike sakslasi. Näiteks võime lugeda sellist juhtumit, et lumivalgete juustega ja lumivalge habemega vana baltlane Härra Konrad von Anrep tõusis aeglaselt sõitva auto astme lauale ja kordas pisarate habemesse voolates, et minu silmad seda veel näha saavad. Nii et sellist vaatepilti võis näha Tartu Raekoja platsil. 25. veebruaril 1918 jõudsid keiserlikus Saksamaa väed ka Tallinnasse. Nad jõudsid Vabaduse väljakule. Tsiteerime kirjameest Artur Atsonit. Mõni Balti mutikene tuleb ja torkab hobusele tükikese leiba mokkade vahele. Neile esinesid ju tulijad tõeliste päästjatena. Alles mõne päeva eest läks Siberi poole teele esimene küüditatute rong. 1918. aasta märtsist novembrini kestiski siis Eestis keiserliku Saksamaa okupatsioon. Näiteks ametivõimudega suhtlus toimus kõik saksa keeles, kuid tulenevalt kohalikest eripäradest võis avaldusi siiski ametiasutustesse esitada ka eesti ja vene keeles. Ja 1918. aasta kevadel jõudsid ka Eesti ja Liivimaa mõisnikud otsusele, et tuleb püüda maksku, mis maksab, Eestist ja Lätimaast moodustada niinimetatud Balti hertsogiriik. Ja selle etteotsa paluti Mecklenburgi hertsog Adolf Friedrich. Siin on näha siis keiserliku Saksamaa piirid. Ja Mecklenburg, kust meie potentsiaalne valitseja Adolf Friedrich pärines, on siin. Balti hertsogiriik pidi olema siis selline, mis oli seotud Saksa keisri riigiga. Ehk Saksa keiser oleks tegelikult ka Eesti nii-öelda ülemvalitseja. Oma olemuselt oleks siis Balti hertsogiriik olnud seisuslik riik, ebademokraatlik. Eestlastele ja lätlastele pakuti kultuurautonoomiat. Mis mees oli siis meie potentsiaalne valitseja Adolf Friedrich? Adolf Friedrich oli Saksamaa üks parimaid ratsutajaid. Pärast seda, kui üks tema kukkumine lõppes pealuu murruga, keelas keiser Wilhelm II tal ratsutamises võistlustel osaleda ütles niimoodi: ma vajan elusaid, mitte surnuid ohvitsere. Muide, omal ajal oli Adolf Friedrich olnud Saksa kolonias Lääne-Aafrikas kubernerina tegev. Adolf Friedrich oli väga aktiivne sporditegelane. Tema oli üks nendest, tänu kellele õnnestusid hiilgavalt 1936. aasta Berliini olümpiamängud. Ja muide, pärast sõda sai Adolf Friedrichist Lääne-Saksamaa olümpiakomitee esimene juht. Adolf Friedrichi tütar ütles, et minu isa tundis Adolf Hitlerit väga vähe, küll aga tundis ta rohkem ja paremini Göringit. Eestimaa mõisnike juht Eduard von Tellingshausen oli eestlastele 1918. aastal kinnitanud, et kui teie pakute meile toetust Balti hertsogiriigi moodustamisel, tagame teile kultuurautonoomia. 1918. aasta oktoobris läks Berliini Tellingshausen, et kohtuda Adolf Friedrichiga. Tsiteerime Tellingshausenit. Juhtisin Adolf Friedrichi tähelepanu sellele, et igal juhul tuleks vältida eestlaste ja lätlaste sunniviisilist assimileerimist. Saksastamine toimub hiljem iseenesest, sest nende rahvuste intelligentsemad esindajad näevad üsna varsti ära, milliseid paremusi pakub neile saksa kultuur ja saksa keele omaks võtmisega sulavad nad sakslastega täielikult ühte. 1918. aastal olevat Eesti ja Liivimaa mõisnikel tekkinud selline plaan, et nad tekitavad siia ka korraliku sakslastest keskkeele.
kihi . Selleks plaanisid nad tuua siia Saksa koloniste ja nad olid isegi valmis loobuma 1/3 oma maast Saksa kolonistide hüvanguks . Muide, märtsis 1918 külastas Tartut ja Tallinna Saksa idarinde juht Baieri prints Leopold, kes ütles eestlastele nõndamoodi, tsiteerime. Teie iseseisvast Eestist ei tule midagi välja. Teie olete selleks liiga väikesed. Venelased neelaksid teid kohe ära ja kui venelased seda ei teeks, siis neelaksime teid meie. Prints Leopoldi sõnul saaksid eestlased küll sakslaste käest kultuurautonoomia, aga ei midagi enamat. Ka Eestimaa mõisnike juht Dellingshausen võttis ühendust Eesti poliitikutega ja ütles, paratamatult tuleb teil eestlastel valida Venemaa ja Saksamaa vahel. Lausa legendaarseks on saanud Oleviste kirikuõpetaja Traugott Haani sõnavõtt 1918. aasta veebruari lõpus, kui ta pidas õhtu missa, ta ütles niimoodi. Reformatsiooni tulekust saadik ei ole meie maa ajaloos teist nii tähtsat päeva kui tänane, kus meie suurelt Saksa isamaalt meile päästjad ja vabastajad on tulnud. Meie loodame Jumala peale ja palume temalt, et ta meid jäädavalt meie Saksa isamaaga ühendaks. Meie loodame, et Jumal meid hoiab veidra väikese riigi värdja eest, mis sisemiselt on täiesti võimetu. Berliinis aga sooviti, et Balti hertsogiriigi moodustamine oleks heaks kiidetud ka kohaliku põlisrahva poolt, seda siis vähemalt mõnegi esinduskogu kaudu. Ja sakslased organiseerisidki siin ebademokraatlikud valimised ja 12. aprill kuulutati Riias välja selline deklaratsioon, milles paluti Saksa keisril ühendada igavesest ajast igavesti Balti maad Saksa keisirriigi külge. 1918. aasta sügisel lõpuks tunnustas ka keiserlik Saksamaa niinimetatud Balti hertsogiriiki. Seega oli keiserlik Saksamaa ainuke riik terves maailmas, mis seda uut moodustist tunnustas. Mine tea, kuidas olukord selle Balti hertsogiriigiga oleks kujunenud, kuid 1918. aasta novembris sai Saksamaa esimeses maailmasõjas lõplikult lüüa. Keiser loobus troonist. Saksamaal puhkes revolutsioon ning Adolf Friedrich ei jõudnudki asuda Balti hertsogiriigi troonile. 1918. aasta novembris, kui Saksamaa sai sõjas lüüa, oli selge, et iga hetk on Saksa okupatsioon asendumas Vene enamlaste okupatsiooniga. Novembri lõpus algas Eesti iseseisvusvõitlus Vene vägede vastu ja 26. novembril sõlmis Eestimaa aadel Eesti ajutise valitsusega kokkuleppe enamlaste rünnaku tõrjumiseks ühise kaitseväe loomise kohta. Vabadussõjas Eesti iseseisvuse eest võidelnud Balti pataljon koosneski põhiliselt baltisakslastest. Igal juhul baltisakslaste plaan moodustada Balti hertsogi riik Vereinigte Baltische Herzogtum lõppes täieliku krahiga. 1919. aasta oktoobris võeti Eestis vastu radikaalne maaseadus, mis likvideeris baltisakslaste maaomandi ja nendel aladel moodustati 55 000 Eesti asuniku talu.